Zamanınız hayırlı olsun, saygılı siiredicilär hem sesleyicilär. GRT kanalının efirindä Dialog studiyada programası. Bän Valentina Çoban. Büük havezlän tanıdêrım sizä büünkü musaafirimizi. O Mustafa Kemal Atatürkün adına Komrattaki bibliotekasının başı Vasilisa Tanasova. Vasilisa Serafimovna, zamanınız hayırlı olsun. Hayırlı. Selämneerim sizi studiyamızda. Hem dä öncä isteerim sölemää, ani büünkü gün sizin için önemli bir gün, yortulu bir gün. 25 yıl geeri Komratta Mustafa Kemal Atatürkün adına bibliotekası açıldı. Bu iş için koyuldu büük kuvet. Yapıldı çok işlär, diişilmeklär bu yılların süresindä. İsteerim bunnarı hepsini açıklayalım büünkü intervyumuzda, bu efirimizdä, annadalım, ne türlü gitti işlär bu bibliotekada hem ne türlü bu bibliotekanın, onun çalışannarın var plannarı ileriyä dooru. Ama en ilkin yortunuz kutlu olsun. Saa olun. İlerидä beklesin sizi çok başarılar, olsun hepsi islää. Hem çalışannarın, hem okuyucuların, hem dä onnarın, kim katılêr sizin yortularınıza. Bibliotekanın istoriyasından, kuruluş istoriyasından başlayalım isteerim. Söläyiniz, kim aldı bu kararı, kimdi o insannar, angıları bu bibliotekanın kurulmasına büük kuvet koydular? Kesin angı insandan bu fikir geldi, bän söleyämeyecäm. Ama düşünerim, ani o yılların, kim bizim Kultura bakannıın başı, hem dä bizim taa büük öndercilerimiz, sanêrım, ani onnar düşündülär, onnara geldi bu gözäl fikir. Zerä bilersiniz, ani o yıllar Sovetlär Birlii daaldıktan sora, bilersiniz, ne duruma biz düştük. Da ii ki, ani o yıllar, o zor vakıtlarda Türkiye Respublikası bizä kendi elini uzattı, bizä çok yardım etti, hem çok taraftan. Olmalı, düşünerim, ani kultura tarafından da yardımnar lääzımdı olsun. Da bu beterä, sanêrım, ani bizim öndercilerimizä gözäl bölä bir fikir geldi, ani Komratta Mustafa Kemal adına bir biblioteka açılsın. İsteersäydiniz, kısacıktan aklıma getireyim, tam o günü, 98-inci yılda, 1998-inci yılda, kirez ayın 26-sını. Tutêrım pek islää o günü aklımda. Komratın merkezi insannan doluydu. O gün Moldovaya, Kişinöva, sora da bizä, Komrata, Türkiye Cumhuriyetinin lideri Süleyman Demirel ofiţial vizitlän gelärdi. O günü o kırmızı şiridi kesip, bizim bibliotekamızı açtı. Bizä ii saatta işimizä dua edip, biz başladık işimizä. Türkiye devleti yardımcı oldu. Elbetki, Türkiye devleti dä bu bibliotekanın baş davalarını belli etti. Nasıldılar onnar 25 yıl geeri? Ne koyuldu neetinizä hem ne türlü işledilär izmetçilär bu uurda? Söleyim doorusunu, biz ölä düşüneriz, ani bir biblioteka, ne o büük iş biblioteka. O ölä beki dä bir taraftan görüner. Ama daldıynan bu işä, gördüynän bu işi halis içindän, halizdän insan annêêr, ne kadar derin, ne kadar lääzımnı işi bibliotekanın. Biz, açan bu biblioteka açıldı, Mariya Födorovna Mavrodi, biz ikimiz çalışmaa başladık. Söleyim doorusunu, ilk günnär biraz ölä durup da düşünürdük. Acaba olacek mı bizim okuyucularımız, olacek mı bizim gelenlerimiz? Neçin deyni, ilk, ani bu bibliotekada sade Türkiye türkçesindä kiyatlar vardı. Hem dä insan geçip bölä bizim bibliotekamızın yanından, sade kapuyu açıp, kafasını sokup bakardılar, ne acaba var şindi bu evdä. Ama çok zaman geçmedi. Biz giriştik işimizä. Biz bir düzen kurduk halizdän. Planladık kendi işimizi. Bizim başladı gelenlerimiz olmaa, bizim başladı sergennerimiz kiyatlarlan dolmaa. Nicä deerlär, kapandık yolumuza. Bilersiniz, ani biblioteka açıldı TİKA projesi olarak. TİKA koordinatoru bizä geldiynä, biz ona, ani, nicä deyim, annadırdık, nelär oldu, kim geldi. Bizim bibliotekamızda ilk gelennär genä dä Türkiyedän gelän üürencilär universitettä. Ama taa ozaman bizä TİKA koordinatoru dedi: "Biz bu bibliotekayı açmadık TİKAdan, Türkiyedän üürencilerä. Biz bu bibliotekayı açtık gagauzlara, gagauz halkın gençlerinä. Onuştan sizin davanız, ani bu bibliotekaya gagauzlar da gelsinnär." Şükür Allaha, büünkü gündä, ani gelennärimiz diil sade gagauzlar, ama Gagauziyada yaşayannar, bulgarlar mı, moldovannar mı, ruslar mı, biz herkezinä kapımız açık, hem herkezi dä geler bizä. Kiyat fondunuz da elbetki zeedelendi. Ne kadar sayı, kiyatların sayısı büün sergenlerinizdä? Kär ilk günnerdä bizim sergennerimiz boştu. Vardı bir 300 kiyada yakın. Genä dä düşünürdük, neylän biz işleyecez, açan kiyadımız yok. Ama yıl-yıldan sergennerimiz başladı gözäl, türlü bilim dallarında kiyatlarlan dolmaa, ansiklopediyalar, sözlüklär, şiir kiyatları, roman kiyatları. Ani, elbetki, temel fondumuz bizim Türkiye türkçesindä. Ama başka türk dillerindä dä bizim kiyatlarımız var. Hem dä fondun büük bir payını kaplêêr gagauz literaturası. Biz çalıştık taa ilk günnerdän beri. Angı kiyatlar o zamanlar tipardan artık çıkmıştılar. Onnarı, elbetki, biz bölä soruşturıp bizim yazıcılarımıza, kimdä, deyecez, iki ekzemplär var, varsaydı nicä, getirin bizä, baaşlayın bizä, satın bizä. Ani bizim bibliotekamızda biz çalıştık toplayalım, ne vardı kolayımız, bütün gagauz literaturasını. Büünkü gündä bibliotekamızda 10 000-ä yakın kiyadımız var. Sanêrım, ani bölä bir bibliotekaya deyni bu gözäl bir sayı. Şindi biz bakêrız, ne kadar taa çok meraklandıralım bizim gençlerimizi, bizim büük yaşta insannarımızı, ani gelip o kiyatları alsınnar, okusunnar. Bilersiniz, ani şindi internetlän biraz okuyucular taa azalêr. Ama isteerim söleyim, ani bu iş için biz çok türlü toplantılar hazırlêêrız. A o toplantıların en ilk davası ne? Ani okuyucuları, gelenneri zeedeledelim. Şindi onnar ne kadar büünkü gündä, bu okuyucuların sayısı? Osa da bölä bir sayı götürmeersiniz mi, bilmeersiniz? Biz, ani, nicä deyim, ani sadecä deyecez, gelip kiyat alêr da evinä kiyadı götürüp okumaa. Elbetki, onnar taa az. Ama bizim gelenlerimiz посетители. Ani bibliotekalarda şindi taa çok önem vererlär gelenlerä. Onuştan, ani toplantılar geçer, ne kadar katılêrlar o toplantılara, kurslar, onu, bunu. Onuştan şindi taa önemli maasuz gelennär. Bu taraftan bilerim, ani kapularınız hiç kapanmêêr bibliotekada. Bu toplantılar için, elbetki, taa derindän biraz taa sora lafedecez. Ama şindi isteerim sormaa, dediniz, 10 000-dän zeedä kiyadınız varmış. Elbetki, herbir kiyat kendicesinä önemli, paalı, lääzımnı, boş-boşa tiparlanmadı. Ama bu kiyatların sayısından bekim var öleleri, angıları en paalı bizä deyni, gagauz halkına deyni, bütün türk dünnäsına deyni, diil para tarafından paalı, ama kendi kendisinä paalı. Bekim bir tek kiyat bölä var, deyelim, dünnedä artık. Biler misiniz, şindi bizim bibliotekamızda halizdän en sorumlu kiyatlar dil bilgisiylä baalı. Bilersiniz, ani bizdä türkçä kursları geçer. Çoyu kaç, 8 yıl oldu artık, nasıl bu kurslar bizdä geçer. Sora bizim universitetimizdä açıldı türkologiya bölümü. Orayı deyni lääzım oldu kiyatlar. Te bu yılın ilk выпуск oldu türkologiya bölümündän. Onuştan o bölüm açıldıynan biz Türkiyeyä danıştık, dil kurumuna, tarih kurumuna, ani bizä bölä-bölä kiyatlar lääzım. Saa olsunnar, onnar hemen gönderdilär bizä bu kiyatları. Ani var nasıl deyim, ani türkologiya bölümündä üürenän gençlerimizä lääzım olduu kiyatları hepsini bizim bibliotekada buldular. Bu çok önemli. Ani, elbetki, uroklarını hazırlanarkan, derslerini çalışarkan, sana lääzımnı kaynaklar yoksaydı, sän neredän üürenecän, neredän alacan o bilgileri? Elbetki, üüredicilär, hocalar vererlär, ama açan taa kaynaklar var. Studentlär için bu pek önemli, elbetki. Onuştan deyebilirim, ani en sorumlu kiyatlar bizim bibliotekamızda dil bilgisiylän baalı. Ondan kaarä bizim bibliotekamızda var, deyecez, dünnä edebiyatından kiyatlar. Ani diil sade türk edebiyatı, турецкая литература. Ama deyecez, amerikan literaturası var, alman literaturası. Ani beki çok diil dä, ama var. Türkiyedän gelän gençlerä, onnara ne önemli? Ani rus edebiyatından kiyatlar var, çevirilmiş Türkiye türkçesinä. Onnarın burada kolaylıkları, onnar elbetki gelerlär ilk öncä, onnar çalışêrlar rus dilini üürenmää, ani hazırlanmaa ileriyä kendi mesleeni, angı uuru onnar seçerlär, hazır olsunnar, ani onnar genä dä rus dilindä üürenerlär. Bundan kaarä, afedersiniz, keseyim lafınızı, bileyim, ani Türkiyedä büünkü gündä pek sorumlu rus klassikası türk dilindä, Çehov, Dostoyevskiyi okuyêrlar büük havezlän. Halizdän ölä dä var. Da onnar burada gördüünä, ani var rus literaturasında kiyatlar, halizdän onnara bu bir şans. Ani hem türkçä, deyecez, rusça okarsaydılar, derinniini annamarsaydılar, onnarın var kolaylıı almaa Türkiye türkçesindä hep o yaratmayı da okusunnar. Bu bir, büük bir yardım dili üürenirkän. Gagauz edebiyatından, gagauz literaturasından angı avtorları en sık sizdän isteerlär, angı yaratmaları? Var nicä söleyim, ani ne yazarların yaratmaları programada var, şkola programasında. Hepsicii, ani bizim gençlerimiz, bizim şkola okuyucularımız gelip onnarın yaratmalarını bizdä bulabilirlär. Bu da çok önemli, ani bizim bibliotekamız tam merkezdä bulunêr. Da bizim şkolalarımız da yakın, angısına da bakmasan, ani hepsinin var kolaylıı gelip bizim bibliotekamızda bulsun hepsi yaratmaları, angılarını onnar geçerlär onnarın programalarında. Ondan kaarä bizim bibliotekamızda var jurnallar, gazetalar. Bir çok önemli, ani bizim bibliotekamızda var taa Ana sözü gazetası taa ilk numarasından. Bu 90-cı yıllar, 88-ci yıldan. Halizdän gözäl materiallar var bu gazetalarda. Onnar çok eski, onnar da çok yardımcı olêr bizim gençlerimizä, bizim literaturamızı taa geniştän açıklamaa. Bundan kaarä nesoysa olayları bakmaa, ilerdän olan olayları, statyaları okumaa. Taa bir soruşum olacek gagauz literaturasından baalı. Şindiki zaman var nasıl sık işitmää, ani gagauz literaturamız ilerlämeer, eni yazıcılar yok, peetçilär varsa, yazıcılar pek çok diil. Ne türlü zeedelenir bu kiyatların sayısı? Biler misiniz? Eni avtorlar var mı? Beki dä, elbetki, taa çok olsaydılar, taa ii olacaktı. Ama demää, ani hiç yok, o da diil dooru. Bizim var halizdän çok becerikli gençlerimiz, angıları gözäl yaratmalar yazêr. Onnar, elbetki, taa çok peetlär, ani düz yazı diil, proza diil. Var prozada yazannar, ama taa çoyu peet yazêrlar. Biz, bilmeerim, şiir kelimesini kableder misiniz? Peet taa doorusu. Peet taa doorusu. Bän dä ölä düşünerim, ani bän dä taa çok savaşêrım kullanmaa bu lafı. Kusura bakmayın, arada-sırada genä dä Türkiye türkçesindän lafları kullanêrım. Zerä bu kadar yıl işledim bu bibliotekada, onuştan artık bir alışkanlık oldu, ani neredäsä dä kullanêrım Türkiye türkçesindän dä lafları. Ama genä dä bu kelimeyi, bu lafı bän taa çok severim, peet. Siz onnarı pek islää bilersiniz, Alla Büük, Anjela Mutkoglu, Elena Makanu, biz, ani var taa çok başka gençlär, var nasıl Kristina Koçan da var, действительно. Onuştan yok nicä deyelim, ani var, yazık, ama işideriz arada-sırada, ani bizim dilimiz kaybelecek, bizim literaturamız kaybelecek. Bän bundan kayıl diilim. Hiç istämeerim bunu düşünmää dä. Sanêrım, ani ileriyä taa da gençlerimiz olacek, angıları halizdän bizim literaturamızı zenginnedeceklär hem taa üüsek uura kaldıraceklar. Onuştan bu eni çıkan kiyatları biz hepsini çalışêrız toplamaa da saalıklan ileriyä, sanêrım, ani bizim fondumuz taa da genişlenecek. Umutlanêrız, ani elbetki ilerleyecek hem dilimiz, hem peetçilerimizin sayısı zeedelenecek, hem dä yazıcılarımız. Bu arada isteerim sölemää, ani kimi sıra bibliotekanıza bizim kolegalarımızı, televizioncuları da kabledersiniz. Orada yazılêr intervyular peetçilärlän, yazıcılarlan, yazılêr bütündän programalar da kär. Çünkü bibliotekanız uygun bir er bunun için, sergenleriniz dä dolu hem gözäl, görerim dä, ani okuyucularınız var. Da sergenlerdä kiyatlar boş-boşa durmêêrlar. Bibliotekadan kaarä, kiyatlardan kaarä var önemli bir davaanız da, angısını kısadan açıkladınız. Olaylar, kurslar, angılarını geçirersiniz. Ama en ilkin isteerim annadasınız onnar için, angılarını uşaklara deyni geçirersiniz. Küçük uşaklara deyni, küçük okuyucularınıza deyni. Bir aulunuz, kapı önünüz var bibliotekada, burada var kolayınız çok musaafir kabletmää. Var. Elbetki, bizim bibliotekamız açan açıldı, bizä bölä bir sınır koymadılar. Ani deyecez, şindi nicä bizdä var uşaklara deyni biblioteka, büüklerä deyni biblioteka. Bizim bölä sınırımız yok. Onuştan biz hepsi gelenleri, kim gelecek bizä, büük yaşta mı, küçük yaşta mı, biz hepsini kablederiz, hepsinä deyni dä bizim var literaturamız. Elbetki, biz onnara görä dä kurêrız kendi toplantılarımızı. Küçük uşaklara deyni isteerseydiniz, en büük yortumuz olêr bizim bibliotekamızda. Bilersiniz, ani aprelin 23-ündä Türkiye Cumhuriyeti kutlêêr Uşak bayramı, Çocuk bayramı. Halizdän geniş bir yortumuz olêr. Biz onu savaşêrız, ani her yılın başka türlü hazırlamaa. Ani benzämesin, deyecez, geçän yılkı bizim buluşmamız, olsun ona benzän bu yılda. Herzaman bakêrız, nesä dä enilär, nesä dä eniliklär katalım, nesä dä düşünelim, ani uşaklar halizdän büük havezlän gelsinnär. Vardır hazırladık taa çok bölä, nasıl deyim, bir literatura utrenniyi gibi. Ani uşaklara bölä taa çok yazıcılarlan, literaturaylan sorular sorardık. O, türlü oyunlar hazırlardık. Sora bir yılın yaptık, teklif ettik kloun, bilmäm, gagauzça. Kloun kalsın. Ölä dä deyelim. Teklif ettik bölä bir çok şen bir adamı. Ama ne önemli, ani o da bizim uşaklarlan gagauz dilindä lafetti. Bu bizim bibliotekamızın kuralı. Taa bibliotekamız açıldıı zaman, o zaman taa bölä bir kural aldık. Ani bizim bibliotekamızda hepsi toplantılar geçecek gagauz dilindä. Elbetki, deyecez, bizim musaafirimiz kendisi rus mu, ukrain mi, kimsä olursa, elbetki, biz iki dildä lafederiz. Ama taa çok gagauz dilindä. Onuştan bu da bizä çok önemliydi. Ani bu bizim klounumuz pek gözäl gagauz dilindä lafederdi, hem uşaklar büük havezlän katıldılar. Ondan kaarä uşaklar için lafedersäk, o zaman var nicä açıklayım kurslarımızı da mı, angıları? Buyurun, elbetki. Şindi 2 yıl geeri bibliotekamızda açıldı şahmata kursları. Bilersiniz, ani taa açılışından beri bizim bibliotekamızda kaç oldu, 17 yıl geçireriz şahmata turniri. Mayın 19-unda Türkiyedä Gençlik hem Sport Bayramı. Biz o günü, ani mutlak ilk öncä Atatürk için bir şeylär annadêrız, onun anma günü. Sora da bizdä geçer şahmata turniri. İki yıl geeri taa bir gözäl fikir geldi bizä. Hem ii ki, ani bölä izin verdilär bizä. Bizdä açıldı küçük uşaklara deyni şahmata şkolası. Ayda iki gün, iki pazar, sabaalendän taa, varınca deyim, avşama kadar bizim geçer bu uroklarımız. İsteyennär çok var. Hem, varınca deyim, ani her ay eni gelennär geler, sorêr, isteer, ama ne kadar kolayımız var, bu kadar alêrız. Varınca söleyim, ani artık göreriz sonuçlarını da, nasıl deyim, выводы. Ani bu kursa gelän uşaklar başladılar katılmaa çok üüsek uurda turnirlerä, yarışmalara, Moldova çempionatına. Orada aldılar er, kazandılar. Onuştan sanêrım, ani bu halizdän lääzımnı bir iş. Lääzımnı, elbetki, hem dä Komrat dolayı bu uurda üüsek uurlara çıktı. Moldovanın reytingindä Komrat dolayın şahmatçıları ikinci uurda. Dooru, dooru, dooru. Biz dä sevineriz, ani bizim dä katkımız var bu lääzımnı iştä. Ondan kaarä bizdä açıldı keramika kursları. O geçer bibliotekanın binasında diil, var, bilersiniz, keramaniya Ulyana Trandafilova, o götürer bu kursları. Orayı da genä dä deerim, ne kadar kolayımız var. Ani beki gelennär taa çok olacek, ama ne kadar alêr o içerisi uşakları, o kadar uşak alêrız. Büünkü gündä var 15 uşak, angısı gezer orayı kurslara. Bu kursları... Az diil, yok nicä demää, ani az uşak. Diil az, diil, ama biz ayırdık onnarı, angıları halizdän meraklanêrlar bu işlän. Ani diil bölä gitsin bir gün dä bir tanä braksın. Biz gezdik şkolalarda, seçtik o uşakları, angıların halizdän var havezi, isteerlär üürenmää bu işi. Te şindi bu süredä, iki ayın içindä 15 uşak gezdi. Düşünersän, ileriyä biz genä dä taa iki ayına bu kursları uzaldacez. Bu uşaklardan da geldi bir teklif, ani yakışırsaydı, biz düşünürdük, alalım, diiştirelim, ani bu okuldan alalım, bu iki ay içindä üürensinnär, sora öbür iki aya başka okuldan alalım. Ama bu uşaklar o kadar beenmişlär, hem o kadar yetenekli uşaklar gelmişlär, ani onnar isteerlär taa ileriyä, taa iki ay onnar çalışsınnar. Sanêrım, ani bu kolaylıı biz onnara verecez. Bunnar küçük uşaklara deyni olêr hepsi. Biz dä göreriz, ani onnar mutlu. A bizä ne lääzım? Uşaklar mutlu kalırsaydı, biz dä ona sevineriz. Faydasını gördüynän var taa büük haves işlemää hem savaşmaa, ki ilerlesin bu iş. Büüklär için dä kursları geçirersiniz. Herbiri, kim isteer türk dilini üürenmää, var buna kolayı, gelip dä sizä bibliotekaya yapmaa. Bu kolaylıı ne türlü gerçekleştirersiniz? Kimin yardımınnan? Biz çok yıllar ileri bu konuyu açtık. Bölä bir kolaylık bizdä oldu 8 yıl geeri. 8 yıl geeri bizim geldi ilk üüredicimiz Türkiyedän. Saa olsun, TİKAnın çalışmaklarınnan, Türkiye Cumhuriyeti Büyükelçiliin çalışmaklarınnan geldi bizim ilk üüredicimiz. Biz dä, o da büük havezlän başladık bu lääzımlı işä. İnanêr mısınız, ilk yıl bir üüredicimiz vardı, ama o üüredicinin vardı dört grupası. Biz cumertesi, pazar, afta arası, ani bizim hiç yoktu boş günümüz, inanêr mısınız? Ani 3-tän 5-ä kadar, 5-tän 7-yä kadar biz gelirdik, ani biz geneldä 5-ä kadar çalışêrız da, insan taa çoyu, ani o zaman onnar da iş erindä olduu için bakardılar, iştän sora gelsinnär, onuştan biz onnara karşı gittik. Biz onnara bu kolaylıı verdik. Biz kaldık iştän sora taa erimizdä, işimizdä da onnarın oldu kolaylıkları gelsinnär bu kurslara. 8 yıl, sanêrım, ani belli bir vakıt. Şindi dä var gelenlerimiz. Elbetki, ani o kadar çok diil, nicä deyecez, ilk yıllar. Zerä kim kaydından istärdi üürenmää, o artık geldi. Ama büünkü gündä taa bir enilik var kursların uurunda da. Biz haber verdik, hem isteerim taa bir kerä sölemää, bizim sesleyennär duysunnar. Ani biz açêrız uşaklara deyni türkçä kurslarını. Şindi bu yaz vakıdında uşaklar şkolaya gezmeer, onnarın çok boş vakıtları var. Onuştan kim isteer, küçük uşakları, 6 yaşından 12 yaşına kadar gelip bizdä yazılsınnar. Saalıksaydı, gelän aftaya başlatacez. Tezlää başlayacez. Angı uşaklara deyni bu kurslar? Onnar için, kim artık biraz biler gagauzça, lafeder mi, osa da var nicä sıfırdan mı çeketmää bu kursları? Var nicä, ani sıfırdan çeketmää, zerä bu bizdä ilk denemä, ilk sıra biz uşaklara deyni hazırlêêrız bu kursları. Biz görecez, ne kadar uşak toplanacek bizdä. Bölä bir, nasıl deyim, uydurarsaydık, ani pay edelim onnarı hiç bilmeyennär ya da deyecez gagauzçayı bilennär, bölä pay edebilirsek, ii olacek. Ama genä dä bakacez, ne kadar uşak toplanacek. Ani ilk grupumuz, şindi biz dä üürenecez, onnar da üürenecek. Biz üürenecez, nasıl dooru kuralım işimizi. Onnarı da üüredecez türk dilinä. Bu eniliklär için, bu kolaylıklar için neredä haberleersiniz? İnsan nasıl üürenäbiler, ani sizdä, deyelim, gelän pazara olacek bir meraklı olay, angısına mutlak katılmaa lääzım, ya da kurslar eni açılaceklar? Bizim var Feysbukta Komrat Yunus Emre İnstitusu. Orayı gelirseydiniz, bütün haberlär orada var. Hem bir dä bibliotekanın önündä bizim var bir reklamnıy şçit. Orada yazêrız. Aha, orada yazêrız. Ani isteyennär gelsinnär. Bu 8 yılın içindä türk dili kurslarını yakından kaç kişi geçti? Onnarın da vardı kendi uurları. Kim biraz biler, kim taa zeedä biler, isteer kaavileştirmää bilgilerini. Dooru. Hem bir dä, ani gelennär başladılar en ilk uurdan, deyecez, nicä gider A1, A1, A2, B1, B2, C1, C2. Başladık en başından da etiştik dördüncü uuradan. Bu, sanêrım, ani belli bir uur. Ani şindi bilmeerim, ama taa ileri Türkiyedä universitetlär B2 bitirenneri vardı nicä alsınnar üürenmää hazırlık kursuna gitmedän. Şindi ali C1-ä kaldırdılar. Bir yılı vardı nicä kurtarmaa, ölä mi? Dooru mu annadım? Bir kursu Türkiyenin universitetindä. Dooru. Bu 8 yılın içindä katılannar yukarı-aşaa bir 800-900 insan olmalıdır. Elbetki, hepsi sertifikat almadılar. Neçin deyni, sertifikat almaa deyni, onnar kurslar bittiktän sora girerlär ekzamenä. Orada lääzımnı notayı alırsaydılar, ozaman sertifikat alêrlar. Ama genä dä var, hangileri geldilär, deyecez, diil sertifikat almaa deyni. Onnar geldilär, bilgileri olsun, bir dä gözäl vakıdını da geçirsin. Bizdä ölä dä gelenlär var. Hem gözäl, hem faydalı. Hem gözäl, hem faydalı. Dooru sölediniz. Vardı halizdän ölä gelenlerimiz, angıları deerdi: "Ya bana sertifikat benim işimdä, ani lääzım diil. Bän gelerim burada gençlerin arasında gözäl konuşarak, gözäl vakıdımı geçiriyorum. Bir çay içeräk zamanımızı geçiriyoruz." Ani bölä. Hem dä taa bir önemli iş, ani hocalarınız Türkiyedän gelennär, onnar da Türkiye türkçesini, elbetki, ana dilleri ii bilerlär, bu üzerä dä kursların sonuçları üüsek orada, besbelli. Dooru, dooru. Nicä deerlär, sän, o insan, angısı o dil onun ana dili, o üüredärseydi o dili, o zaman sän halizdän dooru üürenersin onu. Ama genä dä var öbür tarafı da. Bizim hocalarımızın çoyu az buçuk rusçayı da bilirdilär. Onuştan açan bizim kursa gelenlerimiz biraz zorlanardılar, deyecez, çevirmää rusçaya Türkiye türkçesindän, onnar yardımcı olardı. Bu da önemli. Sonuçta kendileri dä bekim rusçalarını taa biraz iileştirdilär. Dooru, dooru. Onnar da çalışardılar. Ama şindi bizim var bir üüredicimiz, kendi bizim gagauzlardan bir genç üüredicimiz, angısı bu yıl bitirdi türkologiya bölümünü. Çok becerikli bir genç kızımız var. O artık işleer bizdä bibliotekada üüredici olarak. Onun artık ilk vıpusku oldu. Şindi toplayacez taa gençlerimizi dä, küçüklerimizi dä. Bän buna halizdän çok sevinerim. Nedän? Ani, elbetki, Türkiyedän üüredicilerimiz geler, ama arada-sırada oldu ölä dä, ani bu üüredici, angısı burada, deyecez, bu yıllar çalıştı, onun bitti vakıdı, o memleketinä döndü, eni üüredici gelmedi. Da bölä bir aralık olêr. Bu biraz, nasıl deyim, işimizi, düzenimizi bozêr biraz. Köstek koyêr biraz. Ama şindi bizim var kendi üüredicimiz. Onuştan sanêrım, ani ileriyä bizim bu kurslarımız taa da düzenli gidecek. Ani Türkiyedän gelän üüredicilerimiz, bir dä buradan bizim genç üüredicimiz, sanêrım, ani işimiz taa gözäl, taa raat, taa kolay ilerleyecek. Türkiyedän gelän üüredicilerä, bilerim, ani büük hatır güdersiniz. Bu çıkışı, bu sonucu yaptım ondan, çünkü var haberim, ani yubileyinizä adalı yortuyu biraz öncä geçirdiniz, çünkü hocalar gitsinnär lääzımdı, üüredicilär Türkiyeyä dönsünnär. Bu üzdän dä bu kararı aldınız. Dooru mu çıkışları yaptım? Çünkü hatır güdersiniz, o zaman da onnarlan birliktä bu yortuyu geçirmää istediniz. Nasıl geçti yortunuz? Bän, ani, nicä deerlär, onnarın önünü yoktu nicä geçeyim, zerä bana çok yardımlar oldu. Maasuz Kürşat Şamil Şahin. Ani bän sölämedim taa, ama şindi söledim, ani bizim bibliotekamız TİKA projesi olarak açıldı. Ama 8 yıl geeri bizim bibliotekamız İnstitut Yunus Emre, onun baş altına geçti. Bizim işimiz biraz diişti. Başka türlü, bir başka programaya görä işlemää başladık. Çok eniliklär oldu. Elbetki, o enilikleri üürenmää deyni lääzımdı hem vakıt, hem dä bir insan yanında olsun, angısı sana yardımcı olacek. Onuştan bän baş iilderim bu adamın önündä, ani o kayıl getirdi, kendi vakıdını, kendi zaametini saymadı. Bizä diil yardım etmää, ama üüretmää bizi bu eni programaya görä işlemää. Kaç, 5 yıl o burada yanımızdaydı. Bu 5 yıl sıra vardır, o herzaman bana yardımcı oldu. Onuştan büük bir yannışlık olacaktı, ani braksaydım bizim programamızı büünkü günä. Bizim musaafirlerin önündä dä, ani, deyim, nasıl, afetsinnär bizi, ani biraz öncedän yaptık bu programamızı, ama bän başka türlü yoktu nicä. Bu yapıldı önemli sebeplerä görä. Dooru. Kürşat bey, dediniz, 5 yıl buradaydı, yanınızdaydı, birliktä işlediniz. Görevi sınırlıydı, dooru mu annadım? Evä döndü, artık Türkiyeyä enä gelecek mi? Enä birliktä işleyecek misiniz? Osaydı haberiniz taa yok mu? Çünkü Komrat devlet universitetindä dä Kürşat hocamız işledi, çalıştı. Studentlär onu gerçektän sayêrlar hem severlär. İi bir uzman. O halizdän burayı geldi türkologiya bölümünü açmaa. Bizim işimizä ani onun katkısı diil da, nasıl deyim, o baalı diildi bizim bibliotekamıza, ama alındı bu iştän dä. Evet, ama o açan geldi burayı, burada taa o bir yıl var nicä demää, ani kaçındı, çalıştı açmaa türkologiya bölümünü. Taa yok kanat bu bölüm, nereyi gidecek bu adam bizim bibliotekamıza gelmäzseydi. Elbetki, onun, nasıl deyim, evi bizim bibliotekamızdı. O zaman biz taa, o taa ilk yıl başladı bölä ufak-ufak yardımlar bizä vermää. Sora açan bizim işimiz genişlendi, o halizdän, ani bütün kuvedini koydu o uura, ani bizä yardımcı olsun. Şindi gelecek mi, gelmeyecek mi? Düşünerim, ani bölä bir kolaylık olursaydı, gelecektir. Zerä o da burasını sevdi. İşidärsä, kulaa cınnasın halizdän. Hepsi olsun, hepsindä ii. Bunu Türkiye, türk dilini üürenmäk için kursları çalaavettik genä geniştän. İsteerim şindi geçelim resimcilerimizä. Onnarlan da bölä bir baalantıda bulunêrsınız. Onnar için dä sergilerini geçirersiniz, olayları geçirersiniz. Bu iş ne zamandan peydalandı? Kaç yıl artık bölä baalantıyı kurdunuz bizim resimcilärlän? Bizim bibliotekamız açıldıı zaman, elbetki, kiyatlarımız vardı. Genä dä taa bir sıra söleerim, ani bizim okuyucularımız olsun deyni, kiyatlarımızı gelip alsınnar, baksınnar. Düşünürdük, nelär acaba yapalım da insan bizä gelsin. Bölä bir gözäl fikir, hem dooru bir fikir gelmişti o zaman bizä. Düşündük, ani nedän, makar ki küçük tä salonumuz, ama nedän bu salonda resim sergileri hazırlayamayalım? Biz bu tekliflän danıştık bizim resimcilerä. Onnar büük havezlän kablettilär bu teklifi. Zerä o zaman taa resim galereyası yoktu. Onuştan bizim resimcilär işlärdilär. Ama bölä sergilär hazırlamaa sadecä büük yortularda bir erdä kolaylıkları vardı. Ama ani deyecez, olsun bölä ayırı bir er, neredä herzaman onnarın sergileri açık olsun, yoktu. İlk sergiyi biz hazırladık, Pötr Fazlının sergisini, 99-cu yılda. Söleyim, ani bu hepsinä deyni şaşılacek bir işti. Neçin deyni bizim insan, ani söleyelim dooru, diil alışık bölä işlerä. Dooru. Kişinöva az kim gider, deyecez, maasuz bir resim sergisini görmää. Da açan bölä bir kolaylık bizdä oldu. Bilersiniz, vardır geldi büük yaşta insannar. Bir adam dediydi: "İnanêr mısın, dedi, yarın ölecektim da bilmeyeceydim, ani bizim halkımızın içindä, arasında bölä talantlı insannar var. Bän, dedi, ileri biz görärdik, ani kiyatlarda illüstraţiyayı. Ama ani bizim insan, bizim gagauzlar kendi elinnän bölä gözäl kartinalar, resimnär yapêrlar, hiç düşünmäzdim da bu işi." Şükür Allaha, makar ki büünkü gündä bizim resim galereyamız var, ama biz büünkü gündä dä hep hazırlêêrız bizim gagauz resimcilerin sergilerini. Kendiniz mi tekliflän gelersiniz onnara, osaydı artık kendileri mi danışêrlar, deerlär: "Bir datam gözäl, bir günüm var, isteerim sizdäki göstermää resimlerimi"? Nezaman biz, nezaman onnar, halizdän dediiniz gibi, ani biz tekliflän danışêrız, ama biz dä hepsinin, deyecez, dediiniz gibi, duuma günü mü, ya bir kaç yıl olmuş çalışêr bu uurda, biz hepsini dä genä dä savaşêrız üürenelim, ama beki dä hepsini bilmeeriz dä. Onuştan onnar da gelip danışêrlar bizä. Varsaydı nicä te benim, deyecez, duuma günüm, ya bän oldu 30 yıl bu uurda çalışêrım. Yapalım bir gelenlerlä bir buluşmak, ya bir resim sergisi açalım. Siz buna herzaman hazırsınız. Herzaman hazırız. Pötr Fazlıyı andınız. O zaman tutmêêrsınız mı aklınızda, ilkin bölä bir sergisiydi, personal sergisi, o zaman 99-da? Bunu söleyämeyecäm. Sordum, çünkü geçennerdä Pötr İvanoviç duuma gününü, yubileyini nışannadı, Valkaneştä geçti sergisi. Bekim Komrada da genä gelecek bölä bir tekliflän bibliotekaya, Türk bibliotekasına. Biz herzaman açıkız, bän herzaman onnara teklif ederim. Ani Çadırdan da geler, bu resim okulun üüredicileri bizdä kendi sergilerini açêrlar. Vulkaneştän dä resim okulun üüredicileri bizdä açtı. Ani biz herzaman hepsini teklif ederiz, herzaman hepsini bekleriz. Kapular açık. Dooru. Vasilisa Serafimovna, isteerim, plannarınız için dä annadasınız. Mutlak burada yayınımızda var taa biraz vakıdımız. Söleyiniz, ne türlü plannarınız var ileriyä dooru? Uşaklar için kurslar, ilerledersiniz işinizi uşaklarlan, taa nelär hazırsınız yapmaa? Bölä bir diişiklik, bekim bir şey dä olacek. Varsa da nicä açıklayınız sınırları. Biler misiniz, şindi nicä söleyim, plannarımızı elbetki biz kurêrız. Bän her yılın gelerim sizä burada bizim bibliotekamızın yıl dönümündä bölä bir gözäl konuşêrız, lafederiz. Herzaman plannarımızı açıklêêrız, ama biler misiniz, biz plannêêrız, ama ne yarınkı gün bizä getirecek belli diil. Plannarımız diişik. Ne zamansaydı onnar aslaya çıkêr, ne zamansaydı bambaşka işlär olêr. Bän var nicä söleyim, ani ne taa eniliklär oldu bu yılın içindä. Bän geçän sıra sölemiştim, ani plannarımızda var deyecez, muzıka avşamnarı geçirmää. Bän ondan vazgeçmedim. Elbetki, bizdä olêr genä dä deyecez, bizim artistlärlän buluşmaklar. Ama bän büük havezim var bir pianino alalım bizim bibliotekamıza da olsun maasuz bizim muzıkantlara deyni. Ani deyecez bir kompozitorun yaratmak avşamı. Neydän olmasın? Şükür Allaha, Gagauz Dmitriy Födoroviç ayakta büün. Pek isteerim onu teklif edelim, onun bir yaratmak avşamını geçirelim. Ama, nasıl deyim, bölä bir kolaylıımız olmadı. Ama bizdä başka eniliklär oldu. Bizim bibliotekamızda bu yıl emek kursları geçti. Biz, saa olsun bizim üüredicimiz Nurcan Şahin, o bizä gözäl türk emeklerindän, türk kuhnesindän emeklär yapmaa üüretti. Genä dä biz baalıyız, neyä? Ani çok insan alamêêrız bu kursları. Genä dä bir 10-15 kişi. Ama sanêrım, ani o insannar, angıları katıldı bizim kurslarımıza, diil sanêrım, ama ölä dä var, onnar şindi dä sorêrlar, gelän yıla olacek mı bu kurslar? Saalıklan etişelim gelän yıla. Biz plannêêrız. İzin olursaydı, sanêrım, ani ilerledecez bu kurslarımızı. Ondan kaarä bizdä oldu, şindi nicä çevireyim rusçaya, keçe hem ebru kursları. Keçe ne o? Biz rusça deeriz, bu koyunun yapaasından yapêrız resim, валяние. Ölä mi deerlär? Keçä deerlär o yapıya, angısı dolaşık, şölä. Валяние dä dolaştırmaa yapıyı. Dolaştırmaa diil, ondan bir şey yapmaa. Onun var kendi tehnologiyası. Pek gözäl işlär olêr. Beki dä bizim sesleyicilerimiz, merkezdä bizim yortumuz olmuştu. Orada biz yaptık orada bir sergi bu el işlerindän. Beki dä orada gördülär, ama halizdän çok meraklı bir işlär oldu. Ebru, ebru ne o? Şindi biz rusça deeriz batik. Ama batik, biz onu koyêrız incä materiya. Ama bu genä dä kiyatta. Bölä annadayım, beki dä nasıl iş. Ani suyun üstünä türlü boyalar dökerlär. Maasuz bu iş için. Resim gibi olsun. Resim gibi olsun. Çizersin orada resimlär. Sora üstünä kiyat koyêrlar, çıkardıynan olêr gözäl resimlär. Bu da bizä deyni eni bir iş, hem meraklı bir iş. Sanêrım, ani bizim gençlerimiz büük havezlän katılacek bu kurslarımıza da. Biz haber verecez, ne zaman onnar O zaman siz psihoterapiyalan da zanaatlanêrsınız, çünkü hepsi bu olaylar sinirlerini biraz bölä uslandırêr, sakinleştirer. Dooru. Faydası olêr moral tarafından da. Taa bir kursumuz var. Okçuluk kursu. Duydunuz mu onu? Hiç işitmedim. Стрельба из лука. Ah. Bu kadar hepsi farklı-farklı. Dooru, dooru. Nedän, ani deerim, biz Yunus Emre İnstitutun baş altına geçtiimiz zaman biz artık olduk bir kultura merkezi. Ani diil sade biblioteka. Onuştan bizim toplantılarımız, bizim meropriyatiyalarımız taa genişlendi, diişti. Şindi geçän yıl oldu bu kurslarımız, birinci etap. Şindi dä bitti ikinci etap. Geçän aftalar biz sonuçlarını yaptık. Bitti efirimiz mi? Bitmedi. Soruşum var, çünkü okçuluk kursları dediniz, okçuluk kurslarınız, ama öteyä dooru intrigayı braktınız. Şindi neredä bunnarı patladêrsınız, neredä salverersiniz o okları? Bibliotekanın içindä diil. Orada diil. Bu yıl biz geçirdik salonda, zalda, sportzal, Energetik, nicä deer sora şindi, gençlär merkezi mi, sport merkezindä. Orada gözäl bir salon var, orada geçti. Hem dä bizim katılanlara çok gözäl bir haber. Bu ayın, bu ayın diil, gelän ayın, iyül ayında Kiprda olacek bir turnir, okçuluk turniri. Bizim kurslara katılanlardan iki genç, bir kızımız, bir çocuumuz katılacek bu turnirä. En iileri, elbetki. En iileri, elbetki. Onnardan başarılar bekleyecez. Diil standart bir biblioteka. Dooru. Çünkü o kadar hepsi başkalaşêr biri-birindän, okçuluk, resimcilik, türlü kurslar, keramika uurunda uşaklar için, büüklär için. Halizdän büük bir iş yapêrsınız. Kaç kişi hepsi bu işleri yapêr? Biz üç kişiyiz büünkü gündä. Ama ani biz kendimiz bu kursları geçirmeeriz, elbetki. Onnarın var götürücüleri. Biz sade ani gidip, kendi, nasıl deyim, istediklerimizi söleeriz, ani bölä-bölä, ama kursları götürer uzmannar. Türkiye devletindän dä, elbetki, büük destek kabledersiniz. Destek olmadıynan biz, elbetki, bunnarı yapamayaceydık. Onuştan herzaman deerim, saa olsun Türkiye Büükelçilii, TİKA, ani bibliotekamızın başında olan, açtıkları için bölä bir biblioteka, şindi dä Yunus Emre İnstitutu. Bu bütün yardımları, bu kolaylıkları onnar bizä vererlär. Saa olunuz, vakıdımız halizdän azaldı, ama sizin var kolayınız danışmaa avtonomiyanın yaşayannarına. Bekim şey sölemää isteersiniz, bir şey dilemää, buyurunuz. Saa olun, ne isteyim sölemää? İsteerim teklif edeyim bizim avtonomiya yaşayannarını, hepsiciini bibliotekamıza. Geliniz, geçmeyiniz bibliotekanın yanından. Biblioteka ölä bir er, ani herkezä var nasıl, herzaman gelsin, sorsun, baksın, meraklansın. Nedänsä dä bizim insannar biraz kıyışıksızlık var bizim insanda. Ama genä dä sanêrım, ani kapımızı açtıynan, bir kerä bizim bibliotekamıza geldiynän, siz bir tanä bizim herzamankı gelenlerimizdän olacaksınız. Bekleriz, kapımız herzaman sizä açık. Saa olunuz. Bütün programayı gülüş üzümdäydi. Halizdän memnun kaldım bu intervyuya. Saa olunuz. Yortunuz taa bir sıra kutlu olsun. Ko biblioteka ileriyä dooru taa büük, üüsek başarılara çıksın, etişsin. Ko hepsi olsun sizdä islää, sizdä hem sizin kolegalarınızda. Onnarda, kim sizä herzaman yardımcı olêr. Siz dä çok saa olasınız, ani unutmadınız bizi, teklif ettiniz. Biz dä açıkladık bizim işimizi. Taa bir sıra isteerim saa ol demää hepsi bizim işimizä yardımcı olannara, bizim işimizä katılanlara. Sizä dä çok saa olun. Saa olunuz. Bizim sesleyicilerimizä hem siiredicilerimizä taa bir sıra isteerim sölemää, ani büünkü gündä bizim studiyamızda musaafirliktä bulundu Mustafa Kemal Atatürkün adına Komrat bibliotekasının başı Vasilisa Tanasoglu. Saa olun, ani bizimnän birliktäydiniz, hem dä gelän buluşmalaradan GRT kanalında.